Neb los xyuas qhov no na, kuv yog thawj thawj tug yuav los rau tshem tej Hmoob txoj kev cai no. Qhov no tsis yog tej Hmoob culture, qhov no yog tej Hmoob txoj cai ua yuam tsub muj tsis tos, tsuj cai poj niam. Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij, tsoom phooj tsoom ywg los rau tsoom saib thiab tsoom mloog cov hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab txais tos nej rov qab los mus koom kuv tham xov xwm dua nyob rau hnub no uas yog peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv nca rau hnub tim 3 lub 10 hli ntuj xyoo 2024. Uas yog peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv yuav muaj ib qho xov xwm los yog qhov teeb meem tham txog Maiv Lauj los yog Paj Yeeb Ntshav tus niam laus tuag me nyuam txiv yau nyob rau sab teb chaws Amelikas. Es tam sim no qhov teeb meem ntawm no kuj tsis tau xaus los tsis tau tso tseg thiab kuv kuj tseem pom coob leej ntau tus los yog ntau tshooj xov xwm uas nyob rau saum huab saum cua no kuj muab Maiv Lauj qhov teeb meem ntawm no coj los mus tham thiab es tam sim no kuj kis toj kis pes los yog kis los mus rau Maiv Lauj los yog Paj Yeeb Ntshav txiv es sawv daws kuj yog muab Paj Yeeb Ntshav txiv lub qe coj los mus rhuav los yog coj los mus hais qhov phem qhov tsis zoo tso rau saum huab saum cua. Uas yog lawv qhov teeb meem ntawm no kuv kuj pom peb cov niam txiv tsa Hmoob kuj yog muab coj los mus tham los yog coj los mus sib cav sib ceg sib tawm tsam tso rau saum huab saum cua no kuj yog tau li kaum tawm hnub dhau los no lawm. Kuv kuj xav tias tej zaum qhov teeb meem ntawm no nws kuj yuav xaus los tso tseg lawm vim tias tau li tsib rau hnub dhau los no kuv kuj hauj lwm ntau ntau thiab tsis tau khoom los mus caum los yog los mus mloog txog tej teeb meem los tej xov xwm ntawm no. Es los rau no kuv kuj ho rov qab los mus mloog me ntsis txog tej teeb meem ntawm no cas pom peb cov niam txiv tsa Hmoob kuj yog tseem muab coj los mus hais los yog coj los mus sib cav sib ceg sib tawm tsam tsis muaj qhov chaw xaus li. Es hnub no kuv thiaj xav muab coj los mus tham coj los mus tso rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob ho tau paub tau pom ho ua ib qho kev xav kev ras los kev sib hlub tswv yim hais tias nej xav li cas rau qhov teeb meem ntawm no. Es peb cov niam txiv kwv tij Hmoob nej kuj ho siab ntev mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus thiab nej thiaj yuav tau taub los nkag siab txog lawv tej teeb meem ntawm no. Es yog nej ho muaj kev xav pom li cas los nej kuj sau ntaub sau ntawv tso hauv qab los yog sau comment tso rau hauv qab es peb thiaj tau los mus sib hlub tswv yim hais tias nej xav li cas rau lawv tej teeb meem ntawm no. Ces lawv cov teeb meem nws kuj yog tshwm sim los ntawm qhov hais tias nyob rau xyoo 2022 ntawd Paj Yeeb Ntshav tus niam laus Maiv Lauj los rau Paj Yeeb Ntshav niam Paj Yeeb Ntshav txiv lawv kuj tau caum Paj Yeeb Ntshav tuaj mus sib tw Miss Universe uas nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd. Ces Paj Yeeb Ntshav niam los rau Paj Yeeb Ntshav txiv thiab Paj Yeeb Ntshav tus niam laus uas yog twb muaj txiv nyob rau teb chaws Nplog lawm es nws kuj ho tau caum Paj Yeeb Ntshav tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawd cia li ho tsis los mus rau sab teb chaws Nplog es cia li tuaj mus nkaum los yog tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas lawm. Ces los rau xyoo no ces Paj Yeeb Ntshav tus niam laus lub npe hu ua Maiv ntawd nws cia li ho khiav mus yuav txiv los yog yuav ib tug txiv neej Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces Paj Yeeb Ntshav niam thiab txiv los mus rau Paj Yeeb Ntshav tus txiv hlob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd cia li muab Paj Yeeb Ntshav tus niam laus Maiv Lauj ntawd sau ib teg nqi los yog ua ib rooj tshoob uas yog twb tsis tau kev tso cai los twb tsis tau nrauj tus vauv los yog tus txiv uas nyob rau sab teb chaws Nplog. Ces lawv cia muab Maiv Lauj coj los mus muag noj nqi zoo li ntawd ces kuj ua rau cov niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws los mus pom txog qhov teeb meem ntawm no. Ces sawv daws kuj yog tsis zoo siab rau Maiv Lauj tus txiv hlob los mus rau Maiv Lauj niam thiab Maiv Lauj txiv lawv uas yog muab Maiv Lauj coj los mus muag los yog mus ua ib tom tshoob noj nqi tshoob nqi kos dua. Ces sawv daws kuj yog los mus tawm tsam thiab los mus hais qhov phem qhov tsis zoo, ces kuj ua rau Maiv Lauj tus txiv hlob ntawd nws kuj yog tsis txaus siab. Es Maiv Lauj tus txiv hlob thiaj tau los mus tawm tsam los yog los mus hais tias qhov Maiv Lauj tsis kam yuav tus vauv uas nyob rau tim ub uas yog tus vauv tiv tsis tsim txiaj quav yeeb quav tshuaj twv txiaj yuam pov yog tham hluas nkauj tej ntawd es thiaj ua rau tus ntxhais Maiv Lauj ntawd nws tsis xav yuav tus vauv nyob rau tim ub es nws thiaj tau los mus nrhiav los yog los mus yuav tus txiv uas nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces thaum Maiv Lauj tus txiv hlob tau los mus tham cov lus zoo li no ces ua rau cov niam txiv kwv tij Hmoob tseem ceeb yog cov txiv neej Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas haj yam tsis txaus siab rau Maiv Lauj los mus rau Maiv Lauj tus txiv hlob. Ces sawv daws kuj yog sau nthwv los mus tawm tsam los yog los mus cem Maiv Lauj tus txiv hlob kuj yog muaj ceem kawg kiag li. Ces tom qab ntawd Maiv Lauj txiv los yog Tooj Loob Lauj ntawd nws kuj ho tsis nyob twj ywm thiab, nws kuj tseem tau los mus tham ib co lus tawm rau saum ib tug niam tais poj Hmoob uas yog kuj tau muab tso thiab tham tawm tuaj hais tias txij li ntuj tsim teb raug los mus es txiv neej Hmoob yuav tau niam yau xwb es nws yuav los mus hloov Hmoob txoj cai uas yog yuav tso poj niam los mus yuav txiv yau thiab. Ces tom qab Tooj Loob Lauj tau muab qhov lus no tham thiab tso tawm tuaj ces kuj yog ua rau cov niam txiv kwv tij Hmoob, tseem ceeb yog cov txiv neej Hmoob kuj yog tsis txaus siab rau Tooj Loob Lauj lo lus ntawm no. Ces lawv sawv daws kuj yog sau nthwv rov qab los tawm tsam Tooj Loob Lauj, lawv coj los hais qhov phem qhov tsis zoo tso rau saum huab saum cua no, ces thiaj ua rau qhov teeb meem ntawm no rov qab ncha quav niab tuaj txog niaj hnub tam sim no. Es txuas ntxiv tom ntej no kuv ho tso peb los mloog Tooj Loob Lauj ob peb lo lus uas Tooj Loob Lauj muab tham tawm tuaj es ua rau cov txiv neej Hmoob sawv daws ntshav siab es sawv daws los tawm tsam Tooj Loob Lauj ntawd seb nws ho hais zoo li cas. Yeej hnov hnov thiab pom pom ua ntu zuj zus koj tus ntxhais puas yog tus uas lawv hais tias tuaj yuav txiv yau no? Mas ces yog tus ntawd los mas. Koj tus ntxhais yog tus ntawd na puas yog? Ua cas Hmoob muab hais ntsuj nrooj npaum li ntawd, cov hais YouTube los hais, cov tso Facebook los tso li, tej zaum yuav tsis yog yuav txiv yau li lawv hais ntawd los yog li cas no? Tsis yog txiv yau, tus txiv nws tsis yog txiv lawm na, tus txiv nyob tab tod lawm na. Tus txiv txhob tuaj rhuav nws. Ces tus Hmoob twb hais tias, kuv nug koj hais tias thaum ob niag thaum Maiv thiab Looj nkawd sib yuav ces nkawd yeej sib yuav li peb Hmoob sib yuav yom? Yeej muaj mej koob, yeej muaj ob tog mej koob ntawd tuaj sib yuav raws nkaus li Hmoob thaj kab li kev cai no yom? Ua, tab sis nej los cais qhov no, nej los xyuas qhov no, nej los xyuas qhov no na. Kuv yog thawj thawj tug yuav los tso tshem peb Hmoob txoj kev cai no. Qhov no tsis yog peb Hmoob khaus cawj, qhov no yog peb Hmoob txoj cai ua yuam tsub muj tsis tos, tsuj cai poj niam pawg ib phav tawm txhua dhau los mus. Ib txij li thaum Hmoob pib muaj huab tais los mus, los txog niaj hnub nim no peb nyob rau muaj huab tais tswj hwm tib si los peb Hmoob tseem nyiag siv txoj cai uas sawv daws muab kuv tsev neeg rhuav los tus mus no. Xws li no, kuv yuav hais Hmoob txoj cai tso, ces kuv mam li hais lub hauv paus hauv si cov tshwm sim ua cas Maiv mus yuav txiv lawm tsis muaj ntawd nrauj no, nws muaj hauv paus thiab muaj lub ntsis. Ces thaum Tooj Loob Lauj tau muab qhov lus los yog muab nqe lus li no tso thiab tham tawm tuaj ces kuj yog ua rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob, tseem ceeb yog cov txiv neej Hmoob sawv daws kuj yog tsis txaus siab rau Tooj Loob nqe lus ntawm no, thiab lawv kuj yog tsis txaus siab rau qhov Tooj Loob tau tuaj mus ntsis tes teeb meem nyob rau sab teb chaws Amelikas. Es cov niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv yuav koom siab los mus ceeb toom rau cov tub ceev xwm nyob rau teb chaws Amelikas ntawd kom cov tub ceev xwm tuaj mus ntes thiab muab Tooj Loob mus rau Tooj Loob poj niam thiab Maiv Lauj lawv xa rov qab los mus rau lub teb chaws Nplog. Es kuj yog muaj peb cov niam txiv kwv tij Hmoob uas coob leej ntau tus kawg kiag li uas nyob rau saum huab saum cua no sawv daws kuj yog los mus tawm tsam los mus cem Tooj Loob Lauj kuj yog muaj ceem kawg kiag li. Tab sis kuv kuj ho tsis muaj sij hawm uas yuav tso tag nrho cov YouTuber los yog cov niam txiv kwv tij Hmoob uas tuaj mus tawm suab nyob rau saum huab saum cua no cov lus cem Tooj Loob thiab. Es kuv ho muab ib tug kwv tij Hmoob Lauj cov lus uas nws tau muab tso thiab muab tham tawm tuaj es kuj yog muaj kuab los muaj nrom kawg kiag, kuj xav muab coj los tso rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob ho tau mloog tau paub tau pom. Es tom qab nej mloog tas lawm ces kuv mam ho los mus tham ob peb lo lus uas nyob li ntawm kuv txoj kev xav txog rau qhov Tooj Loob los yog Maiv Lauj lawv qhov teeb meem uas lawv tau ua zaum no. Mas yog li no kuv hais no rau koj nawb Loob na, kuv yog koj kwv koj tij, kuv yog koj lub xeem Lauj, tab sis hnub no kuv hais no rau koj, yog hais tias koj xav ua neej nyob ces rau lub teb chaws Amelikas no ces koj coj zoo me ntsis, thiab tsis tas li ntawd koj xa tsib txhiab nyiaj mus rau koj tus vauv ces yuav li ntawd xwb, kuv mam kom cov phooj ywg muab koj rho tawm npe. Tab sis yog hais tias koj tsis xa tsib txhiab nyiaj no mus rau koj tus vauv rau tim dab tsi Nplog teb no ces kuv hais no rau koj na, tam sim no peb tso FBI nrhiav koj lawm, qhia ncaj rau koj na, peb tso FBI nrhiav koj lawm na. Nyob rau pem dej Dawb pem Vij, nyob puag nram Eza peb paub tag nrho na, kuv yog tus paub tag nrho. Tej chaw no kuv paub tag nrho lawm, peb tso FBI nrhiav koj lawm. Es hais no rau koj na, yog hais tias FBI nrhiav tau koj hnub twg los yog tias no sab tham thuj nrhiav tau koj hnub twg, ces hais no rau koj na, koj thiab koj poj niam thiab koj tus ntxhais Maiv Lauj, nej peb tug niam tub no tsis tau nyob rau lub teb chaws Amelikas no na. Kuv tsuas hais zoo no rau koj xwb. Yog hais tias koj hnov lawm, ces koj cia li sau nra ceev li ceev tau, tshwj xeeb thaum tam luaj tsis tau ntes koj thiab uas FBI ntes tsis tau koj na. Peb muab tau koj information zoo zoo hais tias koj nyob qhov twg rau qhov twg lawm, es koj cia li rov mus vaj mus tsev zoo zoo xwb, nqa tsib txhiab nyiaj mus them koj tus vauv ces zoo zoo xwb na. Es peb Hmoob nyob lub teb chaws Amelikas no peb xav kom koj tuaj ua lub neej zoo, los yog tuaj ua ib yim neeg zoo rau teb chaws Amelikas no, tab sis koj tsis yog tuaj ua neeg zoo rau teb chaws Amelikas no. Koj txhob txwm tuaj tham lais peb teb chaws Amelikas no, koj txhob txwm tuaj ua kev kub ntxhov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus hlob rau tus yau, tus laus rau tus hluas, tus ruam rau tus ntse. Cov tuag los txhaum tag nrho, cov tseem ua neej nyob los txhaum tag nrho na, ok. Es hais no rau koj, ntawm Npliaj Yob neb tsev neeg no los mus rau Txhiaj Lwj nej tsev neeg no, nej peb tug kwv tij no na, yog hais tias nej xav zoo zoo ces nej cia li xa 5000 nyiaj ceev ceev mus rau nej tus vauv Looj tim Nplog teb ces tag li ntawd lawm, tsis muaj dab tsi. Ho yog hais tias nej tsis xa ces hais no na, Looj os, koj poj niam neb ceev faj na, hnub no mus tom ntej FBI los cov nab thib tam luaj nrhiav neb lawm na. Qhia no rau neb na, peb tso cov nab thib tam luaj nrhiav neb lawm. Es qhia no rau neb kom neb yeej meem npaj neb lub neej na. Yog hais tias neb tsis npaj tsam ib chim neb tsis tau kev, tsis tau tes so ntswg. Ces qhov video los yog qhov lus uas nej tau saib thiab tau mloog dhau los ntawd ces kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Lauj nws kuj tau los mus tawm tsam los yog los mus rhuav tshem Tooj Loob Lauj los mus rau Tooj Loob Lauj tsev neeg uas yog lawv tau tuaj mus tsim tej teeb meem zoo li no, es lawv yuav nrhiav txoj kev ncaj ncees los yog lawv yuav ceeb toom rau cov tub ceev xwm kom muab Tooj Loob Lauj thiab Tooj Loob Lauj tsev neeg los yog Maiv Lauj lawv ntes xa rov los mus rau lub teb chaws Nplog vim lawv tau tuaj mus tsim tej teeb meem uas nyob rau lub teb chaws Amelikas. Thiab tsis tas li ntawd los Tooj Loob Lauj tseem yuav los mus hloov Hmoob txoj cai uas yog yuav tso poj niam yuav txiv yau thiab, ces kuj yog ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob, tseem ceeb yog cov txiv neej Hmoob uas nyob rau hauv ntiaj teb no los yog nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd lawv kuj tsis txaus siab. Ces nyob li ntawm kuv txoj kev xav rau lawv qhov teeb meem zaum no ces kuv pom tau tias Tooj Loob Lauj tsev neeg los mus rau Maiv Lauj lawv yog ua txhaum los yog ua ib qho yuam kev loj heev lawm, vim tias Maiv Lauj twb tsis tau nrauj tus txiv uas nyob rau sab teb chaws Nplog, thiab tsis tas li ntawd los Maiv Lauj kuj yog ib tug neeg Nplog es cia khiav tuaj mus nyob los yog tuaj mus nkaum nyob rau lub teb chaws Amelikas yog qho txhaum cai lawm, es tseem ho los mus yuav txiv yau los yog los mus yuav ib tug txiv uas tsis tau nrauj tus txiv uas nyob rau sab teb chaws Nplog, ces nws kuj yog qho uas txhaum txoj kev cai lij choj loj heev uas nyob rau Nplog teb no lawm. Thiab tsis tas li ntawd los rau ntawm Tooj Loob Lauj los yog Tooj Loob Lauj tus tij laug yog Npliaj Yob Lauj uas lawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd, lawv cia li ho muab Maiv Lauj coj los mus ua ib rooj tshoob los mus sau ib teg nqi tshoob nqi kos coj los mus noj zoo li no, ces nws kuj yog qho uas peb tsev neeg Hmoob yeej yuav tsis tau li. Txawm hais tias txog tsev neeg Hmoob xeem dab tsi los sawv daws yeej yog yuav tsis tau, yeej ua tsis tau zoo ib yam li Tooj Loob Lauj lawv tsev neeg ua ntawm no. Ho dhau qhov ntawd los rau nqe lus uas Tooj Loob Lauj tau muab tham thiab tso tuaj hais tias Tooj Loob Lauj yuav los hloov Hmoob txoj cai kom poj niam thiab txiv neej muaj vaj huam sib luag ib yam nkaus, es poj niam ho muaj cai tuaj mus yuav txiv yau ib yam li txiv neej Hmoob yuav niam yau, kuj yog qho txhaum txoj kev cai lij choj loj uas nyob rau sab teb chaws Nplog no los yog nyob rau lub teb chaws Amelikas tib yam nkaus. Piv txwv li peb nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no, tsoom nom tswv los rau niaj hnub tam sim no lawv yeej yog khoo peb cov txiv neej Hmoob kom tsis txhob los mus yuav niam hlob niam yau, es kom yuav ib tug kav ib tug. Es tam sim no tsab kev cai lij choj ntawm no twb los mus khoo tau peb cov txiv neej Hmoob coob leej ntau tus twb tsis yuav niam yau los yog tso tseg txoj kev yuav niam yau lawm, es tshuav qee leej qee tus uas nyob rau tej qhov npab nauj tuaj ntug deb los yog cov poj niam kuj tseem tsis tau paub tab hnov xaiv tsis tau txawj tuaj mus foob rau tsoom nom tsoom tswv es lawv thiaj tseem yuav tau niam yau xwb. Ho cov nyob ze tom tej nroog loj, nyob ze tsoom nom tsoom tswv los yog cov yuav tau cov poj niam txawj ntse, ces tam sim no lawv twb tsis muaj tsab peev xwm los mus yuav niam yau zoo ib yam li yav ntuj thaum ub thaum ub lawm. Es los rau tam sim no Tooj Loob Lauj cia li ho yuav hloov hais tias tso poj niam los mus yuav txiv yau zoo li no mas nws yog qho pes pais tsis tau los yog tsis raug li txoj kev cai lij choj uas nyob rau lub teb chaws Nplog no lawm, vim tias lawv tseem yog neeg Nplog, lawv tsis yog neeg Amelikas. Ces muab saib mus saib los lawv tej teeb meem ntawm no zoo li yog Tooj Loob lawv tsev neeg rov qab nrhiav yog tsim teeb meem rau lawv tus kheej xwb. Es qhov zoo tshaj plaws ces tam sim no kav tsij los mus lees yus lub txim txhaum, es kuj hais kom cov niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws kuj ho zam lub txim rau txoj kev ua txhaum los yog ua yuam kev nyob rau zaum no. Thiab tsis tas li ntawd los kav tsij xa nyiaj los mus kho tus vauv uas nyob rau sab Nplog teb los yog thov ib co kwv tij uas nyob rau sab Nplog teb ntawd mus hais los yog coj mus kho tus vauv kom tej teeb meem ntawm no ib tag ob tag, es tsis txhob pheej hais tias yuav tuaj mus tawm tsam los yog tuaj mus kaw suab kaw lus li ub li no tso rau saum huab saum cua, ces ua ib qho teeb meem haj yam ua txav loj zuj zus. Ces yog thaum tej teeb meem ntawm no ncha mus txog rau tsoom nom tsoom tswv nyob rau teb chaws Nplog los yog tsoom nom tsoom tswv uas nyob rau lub teb chaws Amelikas lawm, ces cov nom cov tswv tswv lawv kuj los mus saib xyuas los mus nrhiav qhov tseeb txog tej teeb meem ntawm no, ces lawv los mus tshawb ces kuj yog qhov yuav txhaum txoj kev cai uas nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob rau teb chaws Amelikas tib yam nkaus, ces lawv kuj yuav muab Tooj Loob tsev neeg ntawm no txhom thiab xa rov qab los mus rau Nplog teb xwb xwb li. Es qhov ntawm no nws yog qhov xov xwm uas kuv los mus tham txog Maiv Lauj qhov teeb meem uas tuaj mus yuav txiv yau nyob rau lub teb chaws Amelikas. Tam sim no kuj rais los muaj qhov teeb meem loj kawg kiag kuj kis los mus rau Maiv Lauj txiv los yog Tooj Loob Lauj lawm. Es tsis paub tias tom ntej no lawv qhov teeb meem ntawm no tseem yuav mus xaus zoo li cas thiab. Es nej kuj ho siab ntev los yog soj qab taug lw mus rau tom ntej no seb lawv ho muab lawv qhov teeb meem ntawm no xaus mus zoo li cas, es kuv mam ho muab coj los mus update coj los mus tham rau peb cov niam txiv tsa Hmoob tau paub tau pom txuas ntxiv. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws kuj ho tseem los mloog kuv tham thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Yog nej nyiam thiab no kuj ho pab kom like, kom share, kom subscribe pub rau kuv thiab, es peb mam li ho sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.